Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Apni khan ki laga kotha kuri bole ase koa tu bhal para jani ase. Yate ami khan chutu mutu manu kobole eku rasta nai. Hoile bi ami khan ekdum kotha tu jai ase. Ami khan ja moina June 26 moina te he happen hoa laga ami khan bishi etia hi ami khan notun huna nishina ekta lagia bi lagi ase. Aro etu laga kotha te ekdum ami khan ekdum awaz utha laga bi ami khan Naga manu side te hoile bi jani bole pari ase. Etu laga side te moi laga ki bhabana ase, etu moi viewers khan laga age te bi moi etu share kuri dibo koi kena ahi ase de. Yate moi koi thake, ami khan etia media laga ekta platform aro enika YouTube chola tole tu enika hi jai thaka ami khan jani bole pari ase. Moi yate ami khan kinika hoi kene incident hoise, kinika hoi kene laga lagi hoise, kinika hat chua pachi hoise, etu time te tole tu ami khan ekdum hobo niki enika compromise hoi ja laga. Etu bi ami khan Naga manu laga custom law hisab para hi Naga manu ke kinika ase etu hi judge kuri kene enika hi hoi ja laga bi ami khan jani bole pari ase. Etu te para aro khulasa kuri kene ami khan kisim kisim aro bi kotha kuri kene ja laga ami khan jani bole pari ase. Etu te etia ami khan etia YouTube laga platform thaka nai koile ami khan yate Dimapur te ase. To sob manu ahi kene meeting kuribo. Naga manu kiman ase? Ami khan logote enika hat chua pachi hoise. Yate amar yate Bihari manu ase koi ase. Bihari manu sob manu bia nohoi de. Aro ami khan Naga manu bi sob manu bi bia nohoi. Sob manu bi bhal nohoi etu nishina. To etu laga incident nimite ami khan meeting kuribo koine sob manu ke mati dise. Etu time te apni bi ahibo pare, moi bi ahibo pare, chutu mutu manu ahise koile ketia khara kurine kobo? Nohoile bi enika laga jaga te tu ekdum jor para kobole ami khan laga side te eku hokat, eku tokot nathaki kene jai jabo pare. Hoile bi dangor manu khan para kinika hole bhal hobo, etu hi huni thaki kene meeting kura te jai jabole asile. Hoile bi etia ekta media platform, moi nishina chutu manu khan hoile bi koi ase, dangor manu khan bi koi ase, gyani manu bi koi ase, gyani komti manu bi koi ase. Etu laga ekta dunia hoi jaise, aro etu laga platform hoi jaise. Moi ja ja part bi etia media laga platform ekta hoi jaise koi kene koi thaka nishina, etu nishinai ase. Etu para etia ami khan Hornbill TV khan para etu cover kuri kena ahi ase. Aro moi etu news channel etu bi nohoi. News hisab te kobo, enika kobo, etu bi nai. Hoile bi moi mix up ase. Kintu moi laga mon te, oh, huni kene, etu tu le tu ami khan misunderstanding hoi ase naki, oh, etu huni kene bishi khushi pai ase naki, etu bhabna koi kene moi ketiaba ketiaba kotha kuri thaka tu etu ase de, ami laga side te tu le komjor manu ekjon ase. Real color ki ase koile, ami tu ekdum dukh manu, ekdum eku najana manu hi ase. Hoile bi apni khan la age te bishi jana manu nishina bi hoise naki, hoile bi galti nabhabibi de koi kene, sobse age ami khan la topic te naja age te, moi etu laga media laga platform ke milai kene, moi ke bi milai kene etu koi dia ase de. Ami khan yate bishi bhabna kuribo lagia laga ase. Ketia Hornbill TV khan para cover kurise, comment te ekdum ami khan laga lagi hoi ja laga bi ami khan jani bole pari ase. Aro yate etu kinika hoine shuru hoise koa tu ami khan already pura jani ase, moi detail nakoile bi to laga lagi hoi jaise. Naga manu ke hi tai khan etu chua nimite ami khan alop enika mon napunji kene etu meeting kuri kene enika gauri hoile bi dibo lage, enika kuri kene gauri tai khan tole tu di kene compromise hoi ja lagai hoi jaise de. Etu laga kotha tu. Kintu ami khan kunba koi ase enika nakuribo lage, kunba koi ase kisim kisim ami khan etu koi ase. Naga manu aro Naga manu laga majo te custom law ase, enika koi ase. Hosa bi ase, etu bi ase. Kintu ami khan sob ke bi equality ekta hobo laga ekta dunia ase. Etu karne amar Naga manu khan kiba ekta galti hoise koile bishi ami khan comment te hoile bi nohoile bi ami khan khushi khushi kotha bi nakobi, kile koile ami khan apni laga ghor te ghor julia time te apni saman ulabole najani kene pagla hoa nishina ami khan kun laga family te face kuri ase, eku bhabna nakura laga time bi kuri dia bi thake. Etia laga kotha kura la hisab te ami khan bhabna ekjon ekjon ke share kura laga ami khan jai thaka jani bole pari ase. Etu karne share kuri bole mon hoile bi ami khan dusra time te tu enika nakurile bhal hobo de, enika norom laga kotha para ami khan ekjon ekjon ke samjha bachi kuribo, etu bi moi etu janai dia ase de. Yate ami khan, yate amar laga Bihari manu duijon hoile bi, etu moi ki detail tu nakobo de, kile koile ami detail koi kene mistake hoile bi nohobo, hoile bi duijon manu etu kobo, aru ekjon manu enuya kobole moi mon ase. To tai duijon bi enika phat enika ghusa hoi kene jua tu hoile tu ekdom ami khan bishi hoshiar kuribo lage de. Ajikali ki dunia hoi jaise, yate amar plain manu duijon ke bi koi ase. Aru etu viewers khan ke bi ekta lesson ekta hikia ekta kobole mon ase. Ami khan aji tu hoile tu tai ke chui kene tai tu hoile tu jokhom hoise, eku hua nai. Hoile bi apuni moi ghusa hua time te tu eku nadikha hoi jai tu na. Ekdom bhabi bole napara ekta ghusa hoi jale tu ami khan kuti maribo, mura jaga te maribo na, na ini jokhom kura laga jaga te maribo, eku najana hoi jai. To apuni duijon pra, amar plain manu sob manu bi biya nohoile bi duijon pra etu kobo de. To duijon pra etu manu ke mara time te mori bole laga jaga te marile, apni duijon etia ki laga thai te thakibo? Etu bhabna kuribi de. Ami khan achanak mura laga bi ami khan jani bole pari ase. Thaka thaki kura time te ami khan by chance khara kuribole thik na pari kene slip kuri kene enika matha khan te pathor khan pra lagi kene etu jaga te murise koile apni duijon kenika hobo? Etia tu hoile tu ami khan ekdom halka nishina bi lagi ase. Aro hobo niki etu bi chari dia bi lagi ase. Hoile bi duijon etu manu muri jaise koile, amar plain manu muri jaise koile bi, nohoile bi amar Naga manu muri jaise koile bi, duijon laga halat kenika thakibo? Aro tai laga halat kenika thakibo? Etu plain manu murise koile bi, Naga manu etu muri jaise koile bi, bishi risk kotha ase de. Ami khan ghusa tu sob manu logote bi thake. Hoile bi ami khan hobo laga ami khan control kuribole laga bishi ami khan koshish kuribo lage ase. Ami khan laga jiwan te ajikali kisim face kura hodai etu huni ase. Aro etu huni thaka te aro bi etu ekdom ami khan Naga manu ke suku khuli dia ekta lagi ase. Aro amar plain manu khan ke hoile bi khan ke koi dia ase de, etia tu moi Naga manu khan ke, plain manu khan ke, etu moi khan etu hali de khan hoile tu ami khan sob manu jani ase, bishi etu hoi ja laga ekta hoi jai ase. Etu karne aji ami khan media laga platform te he punji jabole ase koile tu ami khan phat phat ami khan custom law te he najabo laga bishi zaruri laga ami khan janibole pari ase. Kile comment te bishi complain hoi ja ami khan janibole pari ase. Etu karne amar Naga manu, etu karne amar plain manu, kun bi alag nai de. Etu karne ami khan bhal pra bhabna kuribo lagya laga ekta hoi jaise. Kile koile etia tu le tu, etia ami khan yate kuntu ami khan Ao Union khan pra etu compromise hoi jaise. Etia tu le next step tu le tu enika nalobo laga, enika nahobo lagya, Naga manu awaz tu kisim kisim uthai dia ami khan janibole pari ase. Etu karne media laga platform punji jaise koile ami khan ekdom kinika law te jabole compromise kuribo. Ami khan ekjon ekjon ke etu tai ke marise maribo etu tu nohoi de. Hoile bi kinika compromise hobo lage, enikai hobo laga bishi zaruri hoi jaise. Etia ami khan Naga manu laga majo te he etu gahori laga tu hoile tu etu custom law te he enika Naga Naga majo te hobo laga he hoi jaise. Etu karne enika bi hoi jabo pare. Kintu ahibole laga din tu le media laga platform te ahi jabo. Aro kinika kanun hisab ase etu te he judge kuribo lagya laga ekta ami khan lesson hikibole parise. Etu karne moi yate tu hoile tu na amar Naga manu hoile bi, amar plain manu hoile bi, suku khuli dia ase ho. Etu karne bishi bishi bia bi nakobi ho. Kile kole ami khan etu step, ami khan etia galti hoise. Galti hoile ekta step lobole pare to. Hoile bi ami nishina pagla thakile, galti hoile galti hi kuri thakibo. Bhal kurile tu bhal ase koile khushi pabo. Galti ase koile bia pabo. Enika ami khan puthu manu, pagla manu, enika bi hobo. Kintu ami khan Naga manu hoile bi sob manu tu puthu nohoi hola. Nohoile bi sob manu amar plain manu hoile bi puthu tu nohoi hola. Etu hi step lobole laga. Bishi suku khuli dia laga ase ho. Etu karne jaise jaise bia bia tu nakobi. Hoile bi ami khan ahibole laga second step. Etia first step loa laga te ami khan duribo. Ja bar te bi hoile bi enika galti kuri ne thakibo pare, najana hoi jaise de. Hoile bi etia laga step te galti hua laga te ami khan jani bole pari ase. Etu karne ami khan etu galti hoise, etu ki hodai gujai nathakibi. Etu khan laga union tu ki kam ase, enika bi nakobi ho. Enika nakoi kene ami khan, oh, etu bishi suku khuli dia ase de. Oh, amar laga union, amar Naga manu, ami Naga manu kiman tribes ase? Ami khan 16, 17 tribes hoi jaise. Yate ami khan etia news nahuna manu tu kun bi nai hola. Etu karne huni kene etia tu ami khan nijor jat manu ke bi ekjon ekjon ke cho. Ami khan etu galti kura tu hoile tu ami khan ekdum bhal lesson ekta lagia nishina ase de. Etu karne kinika hoile bi ami khan Naga Naga laga majo te kinika hobo lage, nohoile bi ami khan dusra jati logote kinika kotha milabo lage, etu tu hoile tu ami khan ekta suku khulia laga ekta ami khan ke janai dia punji kene ase. Etu karne ami khan etu tu hoile tu janibo laga ase de, koi kene ekjon ekjon ke khobor dibo lagia ekta ami khan mistake bi hoise naki, hoile bi bishi bhal ase. Etu moi kobole mon thaka tu etu ase de, amar yate kiman jon viewers khan huni ase, apni khushi paise koile moi laga kotha ekjon ekjon ke bi share kuri dibi. Ami tu chutu mutu manu ase, age te koa nishina ekdum gyan komti manu ase, hoile bi moi laga mon te bishi chuli thakise, etu tu bishi bhal ase. Etu tu ahibole laga step tu hoile tu bhal pra lobo lage, etu nimite moi etu koi ase de. Aro yate ami khan India laga country te ase. Etia te ami khan Naga manu solution tu mangi ase. Thik time te Isor rasta khuli dibo. Etu hi ami khan bhal hola aro kuntu thik hola ase, etu chunibo, etu hi pratna ase. Ami khan India laga country te ase de. Apni yate etia plain manu, Naga manu etu koi ase. Yate moi chehra laga color te alop kobole mon ase. Ami khan chehra tu alop Chinese nishina bi hobo pare. Hoile bi ami khan India manu ki kuri ase, etu te ami khan ase. Aro India laga country te ase. Etu karne ami khan ke chehra ke loi kene bishi ami khan judge kuribole lage na nalage? Aro etu laga tu mon jokhom hoi na nohoi? Etu amar yate India laga country laga side te bi moi etu kobole mon ase de. Ami khan chehra alag alag ase, foreigners khan bi chehra alag ase, foreigners laga majo te hoile bi chehra alag ase, nohoile bi ami khan India laga majo te bi kiman chehra alag alag ase. Isor tu hoile tu ekta hi banaise. Ami khan Christian laga line te moi koi ase de, etia tu hoile tu Isor tu hoile tu ami khan ekta hi banai dise. Kintu dunia tu hoile tu manu khan ke thaki bole tai kiman bless kuri dise, kiman bhal jaga dise. Etu nishina ami khan iphane, iphane, iphane thaki kene ja tu hawa pani laga hisab pra ami khan chehra tu alag alag hoi ja laga ase de. Hoile bi Isor tu hoile tu ami khan ke Adam aro Eve etu hi banai dise, dunia te pathai dia tu. Etu hi ami khan jani bole pari ase. Etu laga generation aha tu hoile tu hawa pani laga hisab pra ami khan chehra, ami khan kunba kala, kunba buka, enika alag hoi ja laga ase de. Etu karne ami khan chehra loi kene bishi bahar te ja khan ke bi judge kura laga bi enika laga kotha bi koi kene YouTube laga platform te bi ahi thake. Etu karne ami khan chehra ke loi kene tu hoile tu judge na kuribi. Ami khan sob Isor laga bacha ase. Ami khan Hindu side te hoile bi, Muslim side te hoile bi, Christian side te hoile bi, ami khan alag alag ase. Dhorom tu hoile bi ekta Isor ase ho. Ami khan ki te ase, ami khan morom tu thakibo lage ho. Morom thakile apni mari bole mon hoile bi, hobo koine charibo de. Etia ami khan, etia mara mari hua laga te he, kisa te ami khan koi kene, etia etu chehra laga side te hoile bi moi etu ponchi bole lagi jaise aro ponchi ase. Etu karne yate ami khan etu ekjon ekjon ke ami khan Naga manu hoile bi plain manu khan ke bishi hinsa bi nakuribi. Tai bi Isor bachai ase. Aro plain manu khan hoile bi ami khan Naga manu ke etu ase, etu ase, etu misa mishi laga khai, etu bi nakobi. Tai khai ase, tai ase to na. Ami khan kuta khai ase neki, tai khai ase to, apni kha nohoi to. Moi sob ke bi tanibo lagi jaise de, etu karne sob ke bi milai kene koi ase, video tu lamba bi hoi ase. Tai khai ase, tai khai ase to, apni khen lagi ase, nasabi. Aro apni khabole mon nai neki, aro manu ke bi nakobi. Ami khan bahar te jai ase, amar India manu khan to etu enika khai, ami to khabole napare, etu bi nakobi. Kile koile tai khan favorite laga sabji ase, favorite laga khana ase. Amar India manu ki khai ase. Aro ami khan Naga manu lole bi dusra manu khan ki khai ase, tai laga khushi prai khai ase. Etu karne kha loa nimite judge nakuribi. Khai ase, jai ase. Kunba tu hoile tu gao nimite bi control kuribole lage, control kuri ase. Etu karne kha loa nimite, chehera nimite bishi judge nakuribi. Ami khan Isor laga bacha khan he ase. Kun bi alag nai de. Kala buka hua tu hoile tu ami khan hawa pani laga hisab para he enika hoi jaise. Etu karne ami khan ahibole laga din tu ami khan ekjon ekjon ke morom kurina thakibo lage. Apni Nagaland te ahi ase, Naga manu ki hoile khushi pai, apni bi Isor para gyan dia laga mogos bukhi kene ahi ase. Etu karne Naga manu kinika hoile bhal hoi, kinika hoile khushi pai, etu apni bhal para jani ase. Apni Nagaland te iman deri thaki ase. Aro ami khan bi bahar te jai kene thaki ase le, amar India manu kinika kotha koile, kinika ata julile khushi pai koa tu apni bi jani kene bahar te bishi deri thaki ase. Etu karne bahar te thaka khan hoile bi amar India bithor te eki dada bhai ase, eki laga ekta manu ase. Ami khan kala buka ase, hoile bi hath katile toh ekta khuni ulai toh etu nishina ekta he ase. Etu karne ami khan morom kuri dibi. Amar Naga manu, bahar te berai thaka manu bi de. Yate moi Hindi bi najane, English bi najane. Hindi jana manu tu Hindi bi olop koi di thake. Hoile bi moi English bi najane, Hindi bi najane de. Etu karne moi pura Nagamese para koi ase. Apni etu laga kotha khushi paise koile, apni nijor jaga te bi jai kene olop janai dibi. Ekjon Naga chokora para etu koise ho, koi kene. Kiman jon first to last tak huni dishe, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thaki kena aro next video te log kuribo.